ប្រធានបតអ្នកមានជំនាញខ្ពស់តើអាចខ្លាចជាមូលធនមនុស្សរបស់ជាតិតើអ្នកមានជំនាញខ្ពស់តើអាចខ្លាចជាមូលធនមនុស្សរបស់ជាតិមែនដែរឬទេចាសសមគុណចានាងខ្ញុំសូមគ្រប់ត្រួតពេញទំហឹងទៅលើប្រធានបតអ្នកមានជំនាញខ្ពស់អាចខ្លាចជាមូលធនសម្រាប់ជាតិដោយយើងទៅលើកត្តាអ្វីខ្លះចានាងមានជំនាញខ្ពស់សុភាសិតខ្មែរយើងបានប្រាប់ហើយថាចេះដប់មិនស្កប់ចេះមួយចាបើកូនចេះច្បាស់លុយរត់តាមចា នៅមាន សុភាសិតយោងជាច្រើនទៀតដែលយើងលើកឃើញលើពិភពលោកនេះលោកម៉ាក់សូកូបឺតដោយសារតែគាត់មានជំនាញ IT ហើយគាត់ចង់បំបែកឯកតកម្មគាត់ឃើញគុណសម្បត្តិរបស់គាត់និងឱកាសរបស់គាត់ដែលគាត់អាចកសាងខ្លួនឲ្យក្លាយជាមហាសេដ្ឋីសូម្បីតែគាត់រៀនមិនតន់ចប់ក៏គាត់ប្រដូចផ្ដាំធ្វើឲ្យពិភពលោកប្រែប្រួលទៅហើយចាហើយមួយទៀតចាមួយទៀតយើងយោងទៅលើលោក Warren Buffett លោក Warren Buffett គាត់អត់ទាំងចេះកុំព្យូទ័រធ្វើកណៈនៃផងប៉ុន្តែគាត់ស្ដាច់អ៊ីនវេស្មិនអ៊ីនវេស្មិនគឺជាមនុស្សដែលមានចាមានចំណេះដឹងហិរញ្ញវត្ថុចាអញ្ចឹងសេដ្ឋីទាំងពីរនេះបូកនឹងសុភាសិតខ្មែរចេះដប់មិនស្កប់មួយសបញ្ជាក់ឲ្យថាជំនាញគឺសំខាន់ជាងអ្វីទាំងអស់យើងមិនអាចរើសមនុស្សលុំលុំមកធ្វើការឲ្យល្អបានទេចាអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រប់តរទាំងស្រុងចំពោះប្រធានបទជំនាញ គឺសំខាន់បំផុតចាជំនាញគឺអាចខ្លាយជាឱកាសធ្វើមេគេធ្វើអាចការងារជាឯកទេសហើយនឹងគាត់អាចសម្រេចកិច្ចការបានល្អបានផលិតភាពខ្ពស់ជាងអ្នកដែលអត់ជំនាញចាគាត់ធ្វើបានអ្នកមានជំនាញធ្វើបានប្រាំពីរអ្នកអត់ជំនាញបានតែមួយទេចាកន្លែងនឹងយើងបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់លោករដ្ឋាភិបាលគាត់បានសិក្សាអំពីបជាជាតិដែលគ្មានចាបជាជាតិដែលគ្មានជំនាញច្បាស់ គាត់ក៏រោយយឺតណាស់គាត់លូតលាស់យឺតបំផុតគេធ្វើបានប្រាំពីរយើងធ្វើបានមួយតើប្រទេសជាតិរឹងមាំយ៉ាងម៉េចលូតលាស់លឿនយ៉ាងម៉េចស្របតាមគោលនយោបាយរដ្ឋាភិបាលចានៅក្នុងក្រុមហ៊ុនក៏បានបញ្ជាក់ហើយដែរថាការរើបុគ្គលិករើសឲ្យត្រូវជំនាញចាអញ្ចឹងជំនាញគឺសំខាន់ណាស់អ្នកដែលមានជំនាញច្បាស់គឺគាត់មានអតិភិបរួចទៅហើយនៅក្នុងចំណោម បុគ្គលដែលគេជ្រើសរើសចាយើងរើសគណៈនីឲ្យគាត់មកយើងមានគណៈនីមកគណៈនីបេក្ខជនគណៈនីមក 5 នាក់ហើយអ្នក marketing គាត់មកអញ្ចឹងយើងយក expert គណៈនីយើងយក marketing ចាខ្ញុំសូមគ្រប់តរទាំងស្រុងថាជំនាញសំខាន់ណាស់ជំនាញកំណត់វាសនាយើងបានជំនាញគឺជាមនុស្សអត្តភាពជំនាញធ្វើឲ្យយើងអស់ចាគេត្រូវការយើងបាត់ទៅហើយសូមអរគុណ នាងខ្ញុំសូមបដិសេធដាច់ខាតតែម្ដងថាអ្នកមានជំនាញខ្ពស់ទើបអាចក្លាយទៅជាធនធានមនុស្សសម្រាប់ជាតិពីព្រោះថារឿងនេះអត់ត្រឹមត្រូវហ្មងចាអ្នកមានជំនាញខ្ពស់គាត់ចេះដែរតែជួនកាលគាត់ចេះជារឿងអត់ប្រយោជន៍ខ្មែរយើងគាត់ថាចេះដែរចេះតែរឿងអត់ប្រយោជន៍ណាចាឧទាហរណ៍ចេះផលិតថ្នាំញៀនចេះជំនាញខាងកាប់សម្លាប់មនុស្សជំនាញធ្វើឃាតអីចឹងចាអញ្ចឹងអត់ ជាធនធានមនុស្សទេចាហើយទី2គាត់មានជំនាញដែរតែគាត់យល់អត់យល់ជំនាញអីហ្នឹងទៅជួយធ្វើអីឲ្យជាតិរីចម្រើនផងហ្នឹងពាក្យមួយនៅក្នុងសិភើស្រីអតោប្រទេសបានលើកថាចំណេះជំនាញដែលចេះហើយមិនយល់ទៅប្រើប្រាស់គឺជាពឹសពុលចាចុះគ្មានជំនាញខ្ពស់ប៉ុន្តែគ្មានគោលដៅគ្មានឆន្ទៈខ្វះការចូលរួមខ្លួនឯងអត់មានវិន័យអត់ខ្វល់រឿងរ៉ាវអីទាំងអស់សួរថាតើគាត់ចូលរួម ជាតិមូលធនផោះជាតិដូចដីកើតចាទី3ចាអ្នកមានជំនាញខ្ពស់ជាមនុស្សស្រវឹងស្រវឹងអីយោងតាមពុទ្ធដីកាចាក្នុងចំណោមស្រវឹងទាំង 27 ប្រការគឺមានស្រវឹងមួយក្នុងហ្នឹងចាគាត់ស្រវឹងថាខ្លួនអញពកែណាស់អញចេះណាស់គ្មានអ្នកណាពកែដូចអញទេក៏ចាប់ផ្ដើមតាំងខ្លួនមានសេចក្តីប្រមាទណាស់ចា ធ្វើរឹកធ្វើពីអីផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងជួនកាលគាត់ប្រមាទទៅដល់ខ្លួនគាត់ទៀតគាត់គិតថាខ្លួនអញបែបមិនឈឺមិនចាស់មិនស្លាប់ទេនៅអស់កាលជាយូរហើយអត់រវល់ធ្វើអីហ្មងចាចាហើយមួយទៀតអ្នកមានជំនាញខ្ពស់នឹងដែរអត់ជាប្រយោជន៍ទេពីព្រោះអីគាត់ខ្វះគុណធម៌ខ្វះគុណធម៌នឹងមិនត្រឹមតែអត់ជាប្រយោជន៍ទេបំផ្លាញជាតិទៀតមិនត្រឹមតែជាមិនមែនមូលធនផោះជាតិទេបំផ្លាញជាតិទៀត គិតតាពីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនយកជំនាញខ្លួនឯងនឹងទៅប្រើប្រាស់ដើម្បីតែប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនឧទាហរណ៍ជំនាញកាប់ព្រៃឈើបំផ្លាញធនធានធម្មជាតិចាចាខាងបកែការពារបពុនិយមអីទុកលើគាត់ទៅចាអត់ដែរចេះបំពេញតួនាទីតាមវិជាជីវៈហ្មងអីព្រោះអីគាត់ចេះកលិកកលាច់ច្រើនណាចាចា ពាក្យខ្មែរយើងក៏មានដែរពីបុរាណគាត់ថាអញ្ចឹងអង្គសសុទ្ធចំអិនឲ្យឆៅពិសីហើយខ្លៅប្រាច់ឥតមជាតិ
chạy hơi ọt mà giết đi cứ cua thân nạn nè cha cha chăng sợ đọc từ cái đây máu nên khi nhôm sôm bạn để sai đánh hạt món than nẹp miên chủng niên cứ chia mu lột thôn sầm rạp chết cứ mình trầm trời tê cha cứ khóc chẳng sòng cha sống ngó con ón cha bữa sân chị ôn khơi dụ với chôn mà nẹ còn miên chủng niên cứ hay nư nơi con ông phum sọc để dưỡng sọc lá hay để già bọt cọt và chạm ngay cứ chơi để chơi ăn bỏ được phô cái rừng sờ văng ở tập tua khâu trâu lại khô chặt rừng sờ này ha cha thằng trao trôi chặt tô chặt ấy chẳng chỉ đào mà vậy pa in tích ập sờ bán đấy nè cha chẳng nhôm sau mà ôn chui riệp rọp bị cạch cà để cọt thơ nâng áo chiết ri chùm ráo nè giang đôi đấy khá giang hao vậy bán pram chùm nọ cha sống ở sau một con đại sủng nữ cha xua từ lơ cái hạt đam mưu lột thôn khai khai cha, sản phẩm ông sika sả là tiếng mưu cứ dân công tro và đọc bài thi năng lang đam bay xoay đô mưu lột thôn bất đam bay bịch chốn cứ miên lật tập hiệp cha thua ao sẽ được cất dân răng móm đi chầm rào cha đòi lại mưu lột thôn và hai cốt nơi phùng năng cha mưu lột thôn bẹp đi tập chỉ mưu lột thôn bẹp đi cứ mình bán thuê bịch chốn đi chầm rào lại cha thêm tiếng biển nia luôn anh biển nia kêu xa luôn anh khôi soi đo sọc phùng tiệt cha nhưng một mưu lột thôn năng cha cứ dân thử chul cọt chẳng mất thử áp bọt chẳng mất chả chẳng ban chưa có xuống dân cạt là ở miền ông có phiệp thông thông làm bay bạch trang ông bơ bốc ở lui khường nhiên vô cọt tự áp bọt vô cọt tự này nôm vô cọt tự co sang luôn làm bay ở cọt miền ông cắt khai chỉ thôn thuyền chả cao chỉ côn tự hơi chỉ sạch tự hơi chỉ chiêm tự hơi nát chỉ chiêm cho bao bạch tết chết dân tiệt ông ca chỉ trao ông chả ông ca chui áp bọt khường nhiên giả hạ ca chỉ mối mây phung mây khung làm bay chấp khường nhiên nâng vô tự áp bọt chả cứ miền sau bên trái ở khơi thả ca ở dương miền nước hạt ở tây miền trái miền ông cập hiệp đầm bay ạ thì vọt hay sau ở khơi nước tiệt bộ cô đại ban ạ thì vọt luôn tranh bị cương nhiên chả và ạ thì vọt luôn tranh bị cương nhiên cứ ông ca nó chui quát đầm bay tới bảo bẩm bẹ bẩm pon và điện là hô đã còn miền chùm nến trong thử chả miền chùm nến trong thử hay ở lớn đấy bẹ khai quát lò pi pon vì lợp chiêng tại nhà tiệt đòi xa ấy đòi xa mà hô quát phở ban đây thang kê co sang con miền chuột chết bỏ tét bạc đầm bay chui bờ điện nẹt đáy miền bản hà thổi con lực tất chết ở con khai chỉ thôn thiên là o sầm rạp chết dương bản ai miền thôn thiên hay chẹt chơi hay mơ nghi mơ thao con ban tê dương trời để ọp rôm na co thai tôm ạ phỉ bọt đầm bay ở con khai chỉ thôn thiên đỏ trà mền tèn trà hai hai đây ban quận chẳng đòi xa tầm biên cả ta ở cầm hôn bỏ tê mau ạ phỉ bọt con chỉ cầm hôn ở cái hai ta bà hộp lũng đạp bị phục lộc đại quật màu chui ní cứ chui đập bẹ đông đầm bay áp thì bọn phục quật miên chùm nín phục quật thọ bao lai phục quật chọc phắc xẻ ồn ủ tiền hai phục quật trai ca kê để vua cru sa quật trai ca quật bật tay chết quật thở ca quật chẳng bật top bị ca áp thì bọn máu quật khai chỉ mê trong thân đầu tục ba bạ khai rọp bòn chả sông ao cồn chả bông tha ở khoa chùm nín chả chùm nín sầm rập ở sika sả lan ní kê cướp khuya tổ tua squat ha chùm nín sầm khăn na mà nẹ không bật lột đom đầm bay thua ai lo chương đang lo cha lo ho tổ đo khai chi chùm nín bật bạc cốt đại lôi rồi tam dương chăng hay bong tha chùm nín ở sầm khăn chăng bật tay dương ở lưỡi thua lung thua lệnh lên hay thơ lệnh lên trong ban mẹ tên tao bật tay dương cao ban áp bọt đôi Singapore đôi Japan kê lủng ắt tơ lơ bật đặc thi vị thi na kê lủng ắt tơ lơ bật lật tập hiệp na mùi mong kê bật lật ban màn hay một đôi dương khai dương tiết bỏ miền chùm nén cho ban nhám bay bay pe đôi khnhi ro ban tầm bảy kê ro ban mà rồi chẳng bỏ bong ắt miền ở skill phong ta bong áp bọt bật tay thương mạch từ chùm nén thưa ao bật tay lụt lo hàm ấy cha chùm nén bật lật cọ bay bạ rầm nô mình à thưa ao bật tay lụt lo thế cha chẳng chùm nén khua phần lật ở nấy cứ mình ăn thôi ai bật tê lụt lo tê hai đôi chia cà bị bật mánh sẽ khai sả lá dương có bán lược làng đại thá chùm niến tai đập pram phi rối nơi châu ruộm nơi con cá vừa ao chốt chơi con phi chỉ nhẹ đắc nòm phần tai chả rất bay sập pram phi rồi nè lục hú quật lược làng bị bật mánh nhá chẳng nè chọn ai bật tê chia ri chầm rán chả quật nè lược láng quật nơi tình này đấy chả trong ao bát tê ri chầm rán cứ phật lật chùm niên ao trơ hay dội prà trơ con là thoa chùm niên ăn miên con là thoa chạy trán ăn miên thơ ao chia ri chầm rán thế miên tần nom ao chia ăn trái chả chùm niên phật lật cọp bảy đào tu ni tu nú ăn miên dội về từ prà trầm trơ thế chả phật chùm niên phật lật ấp ao ngay nơi tam phù mấy chăng á na ao kê bỏ vần thơ mấy tới chạy ban là o ban trán ấy dương xua tha
cho rùa mạch bờ bà lật chùm niên nhắn. Chà hai tí ní cư xong đai lô chùm niên khu bố tiết. Nhạ chùm niên khu bố. Tớp chìa mù lật thôn rô bó chìa chà. Nhưng chẳng nhóm xong chlai tha. Ất miên chùi áo chìa rì chùm ràn tế kà ná. Miên chùm niên khu bác con ở thoa. Hay bà chìa bố rốt sát tạc chân. Đôi lục hú gọt miên bà sàn chẳng. Thơ lên lên trong bàn phòng mến tên. Thơ ca nghe tích trong bàn phòng cháu. Khi miên ca không prang prai miên chùm niên ấy bờ. Trẻ hái khi miên sống không bạc tật chật. Ất đang tha thở thơ ấy. Ất miên cô đai không chỉ vật ấy phong năng. Chụp rương tịnh tuốt. Bỏ bóng cháu bạc đấy năng. Chà. Rồi xua tha ta có trẻ chùm niên năng. Vô chùm niên năng mau chô ruộm áp bì vọt. Chết cứ chô ruộm ọt ca tế chà. Chẳng hai nạ miên chùm niên khá. Cứ quát miên lập bạch phù tiệt. Chà, có miền là bạch búa không ai dương cái miền bịa môi thàn chạy mấy. Phút nâng hào, chào nâng chiêng. Chà, bớt bẹt vẫn chư tích tha chư khlang. Chà, tù sạp vô tự đạo thơ đạm rút bắt cái rương ọ. Chà, tự lọc màu vẫn ọt bạch, ọt bàn tù sạp đôi đào mà thế chà. Chẳng, niên nhóm xong. Bạn để xài than nẹ miên chùm niên khu búa ọt chia mù lột thôn ấy xâm rạp chia tế hay ọt chia ca thơ ở chia trì chùm ràn tế bờ sân chì quát ọt miên chùm niên nâng prao ban trầm trời ấy phóng hay chùm niên đầy quát riêng nâng cư chùm niên khóc chà bạn rà mà nô mà đo ngay ní cư nấu miên ọt tìp bôl mần mên thầm ta bà tê khu luôn ai tế thư ai bà tê đó tê xem xế khôi và giáo tiết chà nơi khu nông giật hạ ban xa thiên rà nạng muối nơi khu nông bà tê muối miên nẹ miên chùm niên khu búa nơi thơ ca mê nến hai quạt bạc cài hàng vật chất sa nhóm ưu thế họ thắt hàng vật chất sa mua à, pe để quạt bằng pin cang nghe quạt ắt phơi cang nghe tam phải chia chỉ vẽ hai quạt bằng bật bằng pơ bọc lối tiền, cha hai ắt đai chơi ắt thâm một tê chùm mũi nè từ rô quạt, cha hàng tam chia cùng hàng ấy ta sập giáng hai quạt phơi rương ả chốt thì thọp xem xem chia tiền là hốt pe khắc quạt châu mơ mà nú bắt bằng chỉ vật nơi chùm phù một quạt tiền, cha ta ôn cất tha, quạt cứ chia mù là thôn, chui ở chia tri chấm rán bàn giang giang đôi mà đây khắc châu bẩn dồn. Đã sắc nhâm châm chay tổ từ lơ tha hạt đầu chia bị chạy bẩn đất từ cho cha đại quạt cái hạt quạt miền ai cái tết hay là quạt ắt ban cầu bị chia chỉ vẽ chả đòi con tại dân lư tha bị chạy bẩn đất đó mình đâu đại tới đâu ban sờ lệch tới đâu ban chấm rán rồi bạc từ hơi mình bán sốc từ ngõ khnhi bẩn lóng mà hạt chia lại đồng bài hạt đầu bà con nhạc la trong ngõ con điên doctor tiết mình chụp phong cái tết từ lơ IQ chả cái sầm rớt sầm rán mình tên hay là hô từ đó nè đại miền cái hạt tha ai thua rương tầm mũi không rương chia trang không pe tầm mũi tiệt chả chẳng là hồ đặc quát ban chia doctor ban sơ thi bị khét mau cứ chia doctor ai cả tê chả cứ miên tầm lại nè chả chẳng cả lại đi quát thơ ca cho long cắt bẹ bận hai ta bóng bắc bóng bơn chùm nến cho ban na là vốn đặc quát ban sơ thi bị khét chia doctor ai cả tê nơi không nâng khi nhầm chưa tha sọc ca bị ba cái mặt đại áo ấy của doctor ai cả tê u là hồ đặc doctor này bẹ cắt chẳng cái mà nói lai sân quát nó bây giờ bẹ cắt hốt tới nhầm ấy anh toàn đề hơi phong hốt tới này hốt tới nó chẳng chấm muối mình nuôi, chả cái thứ ca chấm nén cái phun nè, bao sân chỉ quạt khe lên, chả quạt chi mà được bài nâng, ai mình ban du thế, cho nón Facebook còn được bao muối bắp sai sốt khác bị bao đọt lại sân này chả, group bài nâng đầu xa khi nhóm sầm tốt nhóm miền cần hôn môi tiết chạy chạy ở sát cứ nhóm miền tầm nẹt tầm nong lọ chấm muối bẹt chả, chăng sốt khác bị bao chặt về thiên đại ca khăng mình tên chấm buộc doctor đại ạ sơn là thọ chả, buộc bờ tây dương thứ ca tầm nẹt miền chấm nén nhá, chỉ biết doctor bạ chấm muối nâng và giật bấm phốt bị protein cứ chỉ dụ chỉ vật mình ai xong lôi ban mình ai xong tô kệ ban đây cứ việc chưa chập khăng nè hai đầu xa chủng ngư nâng ai xong cua ban hay cọt khe lại bẹp nâng chả vậy tới cứ cái lại nâng cọt mềm on chủng nghĩa nhé còn cọt on chờ đặc cái tuổi cái lại nâng cứ cái tàu ban pro miên chả chả cái tàu ban pro miên đau sốc hà bị ba nằm tại ọp rốn rồi cọt đỏ hột lại sân cọt bật hỏa sòn chả hay bảo sân chìa dương chung ca tại chờ đặc doctor bẹp nâng chung ca dương miền đăng tế thái dương thưa ai cọt ban chẳng hay nhóm chụp khẩu tơ về cắt chân được sao nhóm được hàng tháng bảy tháng quạt đó cho anh bị về cái máu về khăn quạt stress mệt tên rồi sao tại về tăng bị bác sĩ bị sai doctor hàng sầm phốc bụng nhóm miền hà đồ bờ thom sầm mẹ miền tây miền tây bố hết trả hay quạt lằng mẹ róm tháng bảy khác được tăng bị bác mới lằng nhò trường hay bảy khác dương chi nhẹ chỉ ngữ nên tại đó chết quạt hay mình chết dương mặt ban đang thở quạt mình toàn ban nhám bài phong hay dương á chỉ ngữ bên này dương sệt bên đâu hay bảy khác phía bắc thâm một bầm nước còn miền còn rất đài đôi sao skill của doctor chúng cá tích tụ bên mình chỉ bảy hà tệ ta dương bên vô cái ót bàn thổi cái bên bảy hà đó che tọt lọt mà lời dương bình chúng cá đôi sao tổng bộ mình tới phần đầu biểu bao tệ nhẹ chừng người khác có con khôi đài chả xong ở con
cha đòi xa ở bong đôi chỉ khang HR cha chỉ tôi tư nước nông sản ban mùi hạt ấy ban gì kia rồi HR HR cứ sầm khăn á đòi xa tại chỉ cứ được bao cầm hồn ta bong ra bốc lực miên chùm nén rồi có ọt chùm nén hay ta cầm hồn nâng miên lôi bạc phẹt hạ ở HR mới được chơi rồi mà đưa ọt đăng ở nà nay dương dương mà đã ọt cha xong bong bọ sai cha ọt còn cha nữ khung cầm hồn đại nhóm thuê ca rồi thằng ấy nâng talent excellent development partner miên cô ca mùi cứ rơ bốc lực miên tay motivated skill nơi khung năng hai tay DISC đại cầm hồn đọt tay ọt miên cha xua hai tay bàn miên chùm nén pi nâng tay chả rắc tay côn ngật thoa tay ca ao đầm lại tay côn đầm lại cha chùm nén xua bàn đọt bàn đá tay côn đầm lại bị bạ rộp côn đầm lại đôi khi nia ọt cha chả rắc đôi ọt dương tay ca pê khay ấy bàn đọt bàn đá chùm nén bàn tay tay ca về na bàn đọt bàn đá chả rắc ế ra bót chả đôi lục khu gọi miên bá sát bực mình miên tại ế ra bót tê cứ mà rồi phía rồi chả chùm nén đa tam khảo tê chẳng nơi cầm hôn đầy nhom thưa cá cứ rơ môn cứ chả rắc chả chùm nén tớ bà đọt thèm ọt miên bánh hà y tế hai nghe xuôn bà rửa bê lấy à thưa bàn bọn tay bởi dương miên nẹ chùm nén mùi hà ơi dô mau luôn cầm hôn là hốt chà hai dây bị bởi dương đi tê có họ hốt xuôn nơi nán chật đó lại bong chật đó lại tay nọ chi ọt đăng nơi nào phong nâng chật đó là có mà mau ngay ọt toàn mà đó lấy phong dương dây mùi khai ân tệ thế chốn sân ta chật đó là chẳng thay tao quát chưa mà lưu đàn à chưa chạy bán ta tao vô mà áo cầm hôn dương đi chùm ràn mà thay bởi cầm hôn ọt đi chùm ràn phong chiệt đi chùm ràn mà dương vô thôn thiên chăng mau thơ ca nghe mà ọt à thơ bàn thì cứ à cáp kệ rồi giá chả rắc ca to su miên cô đau chỉ vật cho ba lo cứ chỉ rương sòng khăn đá tì muối đá chỉ nẹt nòm ao từ rô phiệp chọc chày chả phiệp chọc chày á à cặp kê rồi giá chả rắc ní á miên sợ sòng khăn á bóng phôn kê bận đông kê đắm kê du na từ bàn chả dương kê tha đắm đắm chớ ta mà plet bàn phôn lên ta đắm đau mà nôn ní á từ ca prau pê du ta hai tay bàn du cứ đâm chả rắc đâm bẩn đó hạ cặp kê rì giá nâng ngay co sang luôn nâng ngay chất to su muối ọt miên giấy prap quạt thầm mà mặt ôn to su từ đó quạt khai tư chi mà nụ to su về ôn xa mắc trăng muối cổng hôn quạt tư chi mà nụ sọc mắc trăng ngay ọt thì bần tay bởi chùm niên với những dương miên bà chạy kể tế đã ôn thơ tam nè system rút tơ mỏ bà bọn rút tơ mỏ mê nế chà chân à cặp kê rìa ế rìa bót chùm niên đờ xa là thoa nâng con là thoa nâng cư sầm khăn hơi tì môi hơi chìa nẹ nôm áo rì chùm ràng bật bà gót hơi rương nâng chư sầm khăn sầm rạp chìa mong chà sầm áo con chà niên khá nhóm nơ tại bạc để xa đạch hạt chàng mong tha nẹ miên chùm niên khu tơm ai khai tơ chìa thôn thiên mà nụ nâng cư chìa rương ọt trầm trời em vì bố nẹ miên chùm niên khu ọt thưa cái ca ấy ở miền bờ giáo đo chiết phong chân qua chăn tẹt miền cùng đất ở vị trí miền cho bờ hốt mưa bẩn nam khnía thưa giờ cam mà phìp ấy thưa tịnh tuôn ọt sơn miền ca tổ tu khâu trời cha ọt chiết bờ giáo tế cha hai mối tiết quát chỉ nhẹ để ọt bỏ cọp đòi côn ở thoa cha đôi clear môi nơi con ông bịa sợi dây tao bờ tây ban lược tha bục côn mình cua thưa khuôn này đôi chỉ chung nghe chung á pê cái đáy ba hàm bán này liệ pê từ chẹt bờ lạng ba đài bật lạnh chẳng ọt cua thưa rừng đang lên chả mùi tiết cứ tha quạt miên chùm nén cua mình tai quạt chư quạt ọt miên thơ ấy cao tế chả quạt chư nông chun cao ạt quạt chư phải chặt ấy tiết cỏ ạt miên nông đang đài chả chẳng quạt ọt ạt prau chùm nén quạt cao đứng ụ thì ho bật quạt pilot ở nẹ bao chun ho quạt chư thằng ngôn ấy quạt miên chủng niên khang đầy rô nè miên chủng nuôi ấp sen có quạt ấp ăn được thưa cả bàn đài chả đôi tay hiên quạt là bút thằng ngôn hai tụ bay quạt miên chủng niên dương vô quạt từ thưa rước gặp dương chia ba quạt muốn nhưng thợ chia ba quạt sân mềm đấy chả chân cô quạt ấp ăn được thưa rương năng ấp cà tê chả mùi tiết cứ nè miên chủng niên cua tại khoa chăn tẹ khoa cà to su chả ấp miên cô bẩm nón cho ba loa chả cứ quạt ấp ăn từ chia thôn thiên mù là thôn rồi bỏ chiết bàn thế, ắt miên cô đai khoa vì nấy khoa hệ giá bọt là ó, chả, ắt ắt cà thế, chả, hai môi tiệt, cái nào bị nốt, nẹt đai miên chùm niên mình có pu ha,
có chia mù lột thôn phó chiếc đai chà. Ủ thì hò, bố là có mình nạ chùm nín phù hấy. Quật khom thơ ca chui bóng can xe tật cách, quật thơ cách ca đài nạ mình chùm nín phù nâng ọt thơ. Chà, ọt mình quật thơ ọt cao thế. Thì hiên con thì hiên tôi ta chứ, quật ọt mình chùm nín ấy phù hả mà nè. Còn tao quật vô chỉ vất tật ca phía chia thật, tao quật chia mù lột thôn phó chiếc đai ọt bóng bà ổn. Chà. Chẳng, tam cá sở ra chi riêu rồi bỏ khăn ở rộp á, quạt giấy tha ả ná cốt á, phiếp chốt chê á. Cứ chùm niên tôn rồi bỏ mà đúng nâng ái nuam mục. Chùm niên xên xên cứ ả cắp cái giá dương nâng nuam mục chùm niên ấy xên xên tặng ạ. Chà, chẳng, nên khá nhóm xong sở rộp mà tha, cứ khai tự chia thôn thiên mà nút ọt ả sài đào xa miền chùm nín khu tế vì ả sài cả táp xem xem tiết chí chán đồ chìa miền chán tẹ miền giả cảm ở phía to su miền sọc ở phía lo miền áo ca miền ệ ra bắt miền con ở thoa chìa đào chá tớp chìa kri chìm ráng rung rương chá. Nhưng khi nhóm nơi tài sọp chá nơi tài công trốt bình tầm hân tài mà đòn đòi tha ở nẹ miền chùm nín khu tớp khai chìa môn lột thôn ở bò mà nút chá. Cô nữ bài rốt thập bị bà dương, tàng cơ xuống ọp rung, tàng miền chùm niên tuân lục khu hình tiết chà, soft skill cho cái chân dịch cư chùm niên chà đặc đài, nâng có chìa chùm niên môi đài chà, chà. Hai tẹ tông chùm môi nâng, bà tế chết rư gọc rộm hôn, rư gọc rô xa na môi, chà. Bà tế chết đài răng mùm, à xa rai tờ lỡ côn nập hiếp rồi bà. Bà chìa chôn đài nâng nông nông, bà chìa chôn bô pinh tờ đòi, phà lật tập hiệp. Đã rồi hát như vậy cho bác, thơ ca cho bác, cứ quát mình ai cả tích, tôi ta bởi chí chôn nỉ mùi chả. Tôi giang dương khơi anh ta chùm niên cho bác biết sầm khăn giang nà. Trong niên cho bác, bọn nẹ mình cho bác đa bọn mà chùm hiên kệ đa bọn phẩm bơ chùm hiên tưởng hỏi. Đòi lại chả xong tốt đai, đòi xa tôi bởi chí chôn không ai dương, tôi ngơ bì rồi bò bò bột. Đòi xa dương mình toàn biên chùm niên cực rôn, tôi dương ạ bị bọt riêng dương. Bọn tay khi nhóm xong tôi sao chùm bố cô này dấu bài rồi thà bị báo. Cứ quát bổng rừng khăn nè, à lần này bà cao xa lá chân mình tên chùm niên xanh xanh mình tên là hốt chai chai tăm Facebook tuyết. Còn trong khi bởi chí chôn dương, cứ bố bình tại đòi chùm nè chùm niên chả. Mình ai khóa bàn chả, nè chê đọc, mình sọc chê mùi. Chà, bà con chè cho bà lôi rốt tam cài, ní cứ chìa bụng bà đài khá nhóm tay đọc rung ta con thở ấy cho bà, thở ấy lung lung, thở ấy chìa chịp. Chà, biệt hạ chịp, biệt hạ chùm niên chà, cứ dương thơ đỏ đai là hô ta là o tiết mình toàn cho bên nơi ta ạ phì vọt phiếp là o, ở khơi nhỏ chà, ní bê là nạ cột tiết chà, ní cứ chìa chùm niên mình mến chọc thẩm nâng đê. Chà, chùm niên trở bằng ạ phì vọt bằng thay là hô tam toàn sở máy technology là bị phục lâu kê ạ phì vọt dạng nà. Chân chùm niên sầm khăn nà, bà có nông cơm hôn mùi. Cót miên bốc lực bố bình tại đòi chùm niên. Nâng cơm hôn mùi tiết cót ở miên chùm niên. Cót chơi ta chạp đạ mai ở bóng bà ôn sạch nhiệt cót dùm ở đạ thơ ca. Lúc tạo khí nè tạo khí nè sầm máy mơ ta không cơm hôn nâng rổ rột rồi. Bạn nà ớt miên HR, ớt miên cô ca, ớt miên chùm niên. Được khi nhóm chân cơm hôn GPA. Khi nhóm trai ca rớt chiên GPA. Khi nhóm trai ca sẽ nhả bắt. Nhóm trai ca đã quát chạy phương. Chạy bởi cây chạy bởi chia. Nâng chạy cứ nhóm ai ra có đấy, nhóm bật ai tôi vô bong nhóm hiển phần này account hay phần này marketing hay nhóm xong thơ chiêng thơ cao đấy trong chùm nến bất chia sầm khăn nè nẹt đèn biên chùm nến cứ biên ạt tiệp bật tết đai số bố tao đau nẹt biên chùm nến bật tết nông lụt lo dườn lườn nè cứ xa môi bao sân chỉ bật đây thơ ca chứ bác bảo bôn thơ ca chứ bác popping tao đau sầm mặt tiệp chùm nến cứ xa có hai chùm biên chiêng nẹt đèn ọt biên chùm nến khi nhóm xong công tơ tàng song ta chùm nến cứ sầm khăn sầm rậm một thôn chuyện nè thưa bởi chuyện rột lườn chả rột lườn lơ bị ca rụng bằng tục đào xa đã bộ dương phẳng rột hai lươn chả xong bệnh trẻ tha chùm nín bất chia sầm khăn sầm rậm một lượt thôn nhóm xong công tơ tàng song xong ao côn chả xong làm nó côn chùm popai khăn nhà đi tiếng pí xong ở pai khăn nhà đi tiếng pí ao khăn nia nâng chắp đai khăn nia lá đầm bay ao camera ban chắp đặt do nỉ mật tử rụp nầy ca bật cơ bật chén khăn nia đầm bay ca đi chùm rã nâng đầm bay bằng cao chùm nóng mật tập phe sam kí phe chuyện dừng đâm bay từ tua ban cái tem đẹp cam tại lõ trá, xôm an dịp hơi phết chỉ niệm miền cung phú, dịp hơi sầm rạp nụ cục khía nâng cướp rùa xa.